Płyniemy. Okazuje się, że można kartą, a już byliśmy prawie załamani. Niewiele brakowało. A nie wjechalibyśmy na ten prom i nie popłynęlibyśmy nim. Ale jednak się udało. Miejsce, w którym San łączy się z Wisłą, dziś wygląda tak. To nie pierwszy płomienny romans Wisły, ale pierwszy tak na poważnie. Jako kobieta już po przejściach w końcu trafia na statecznego, dojrzałego partnera, z którym za chwilę spędzić mają najpiękniejsze dni swojego życia. Pełne pięknych widoków, zachwytów i przełomowych chwil. Cześć, dzień dobry. Cześć. Z tej strony Ania. I Marcin, czyli wędrowne motyle. Witamy z Połańca. Za naszymi plecami na pierwszym planie gęsty lipcowy las łęgowy. Na drugim, no niestety zasłonięta przez niego Wisła. Na trzecim ogromna połać Kotliny Sandomierskiej, którą powolutku będziemy właśnie z tej skarpy żegnać. I będziemy za chwilę skręcali na północ. A co jeszcze będzie można zobaczyć w dzisiejszym odcinku? Odwiedzimy Lasy Janowskie i miejsca największej bitwy partyzanckiej. Dotrzemy na ukryte punkty widokowe koło Annopola, a także słynnego Kazimierza Dolnego i mniej słynnego Janowca nad Wisłą. Odwiedzimy najstarsze polskie muzeum, to naprawdę jest Polska, a także wymarzymy wszystkich turystów z Korzeniowego Dołu, bez AI. Muzyka i zaczynamy. Na wschód od miejsca łączenia wspomnianych rzek, na pograniczu podkarpackiego i lubelskiego rozciąga się ogromne morze piasku i drzew. To kompleks Lasów Janowskich. Docieramy w sam środek wąskimi drogami do miejsca, w którym wielokrotnie dochodziło do bohaterskich, ale i dantejskich scen. Co dokładnie tutaj się wydarzyło? Zaraz się dowiecie. Najpierw kilka słów o samych lasach. W Szklarni, miejscu, gdzie znajduje się jedna z dwóch hodowli półdzikiego konika polskiego, potomka tarpana, którą zapoczątkowali tu zamojscy. Lasy Janowskie to fragment Puszczy Solskiej. Jest to jeden z większych obszarów leśnych w Polsce. To teren leśny wciąż dziki jeszcze, bardzo cenny przyrodniczo, zwarty. W znacznej większości położony jest na wydmach śródlądowych, podobnie na przykład jak Puszcza Kambinowska, co nie dziwi, ponieważ Kotlina Sandomierska bogata jest w tego typu wydmy właśnie. A o tej dzikości być może także zadecydowało to, że przez długi czas był to teren graniczny pomiędzy Imperium Rosyjskim a Austriackim. Walory ziemi janowskiej i lasów janowskich oczywiście zostały dostrzeżone podczas pierwszej edycji konkursu Eden Polska na najlepsze europejskie destynacje turystyczne i wówczas znalazły się one wśród tych najwyżej ocenionych destynacji, a podczas tegorocznej naszej podróży po Polsce mieliśmy okazję już, albo dopiero zobaczymy, będziemy w miejscach, obszarach czy też szlakach, które właśnie zostały nagrodzone certyfikatem Eden Polska. Były to Śląskie Smaki, Beskidzka Piątka, teraz Ziemia Janowska, a w ostatnim odcinku Pętla Żuławska. Bitwa, o której mowa była wcześniej, odbyła się na Porytowym Wzgórzu. Ten pomnik ją między innymi upamiętnia. Nomen omen jest też wydmą. Porytowe Wzgórze i to całkiem wysoką, stąd też strategicznym miejscem. Ponad 3000 partyzantów z AK, z AL, z brygad chłopskich ze wsparciem Rosjan walczyło z armią 10-krotnie większą, oczywiście Niemców, którzy okrążyli ich i bitwa nazywa się też bitwą nad Branwią. Branew właśnie płynie pod nami i słuchajcie, udało się jakimś cudem partyzantom najpierw obronić atak, a później pod odsłoną nocy uciec. Generalnie Lasy Janowskie zawsze były taką taktyczną enklawą do walk partyzanckich i nie tylko, bo na samym początku II wojny światowej, kiedy zbliżały się dwa fronty, niemiecki i rosyjski, to nawet 10 000 partyzantów skutecznie się tutaj broniło pod przywództwem pułkownika Zieleniewskiego, ale ostatecznie
dla ocalenia ich życia postanowił poddać oddział, a pod sam koniec II wojny światowej i później jeszcze za czasów komunistycznych, oczywiście tutaj podziemie niepodległościowe, między innymi z ostatnim partyzantem, czyli Lelkiem, właśnie tutaj walczyło i tutaj też po wojnie w Dwugajówce nawet było małe centrum szkoleniowe AK. Na koniec dnia wędrujemy przez zalesione wydmy. Co ciekawe, nie jest też wcale źle z komarami. Dla człowieka wychowanego w lubowaniu, uszanowaniu przyrody, takie alerty jak ten dzisiaj, że jest upał, nie przeszkadzają, bo on może schować się w lesie i tam napawać się tymi 2–3 stopniami mniej, dźwiękiem ptaków, zapachem lasu. Jesteśmy w tym momencie na około 2 godziny przed zachodem słońca w rezerwacie o jednej z najdziwniejszych nazw chyba w Polsce, bo nazywa się on Imielty Ług. Słyszę żurawie. To właśnie pozostałości wydm oddzieliły bagienne, podmokłe tereny od siebie i często ocaliły. Jako śródleśne zalewiska, stawy, jeziora, którymi dziś rządzą znowu ptaki. Skoro Eden, to Eden. Następnego dnia jedziemy na północ, krajobraz robi się nieco bardziej pagórkowaty, a miejscem spotkania mają być źródła, niezwykłe źródła. Przy nich witamy się z Mikołajem Cichomskim, ambasadorem Lubelszczyzny, podróżnikiem i blogerem z bloga Życie w podróży. Zupełnie szczerze, mimo dobrego przygotowania do całej trasy, o tym akurat miejscu nie wiedzieliśmy za wiele. Brawo, co to za miejsce? To są Źródliska Łany, miejsce, do którego bardzo lubię tu przyjeżdżać, od kiedy w ogóle je poznałem. Miejsce wyjątkowe pod kilkoma względami, bo mimo tego, że powierzchnia to jest tylko kilkanaście, kilkadziesiąt metrów kwadratowych, to jak tutaj możecie zobaczyć, coraz więcej też osób przychodzi, przyjeżdża. To jest takie miejsce, gdzie fajnie się spędza czas. A charakterystyczne w nim jest to, że ta woda, którą tutaj widzimy, ma stałą temperaturę przez cały rok. Czy to jest zima, czy lato, to zawsze to jest między 10,2 a 10,3 stopnie Celsjusza. Ona jest niesamowicie czysta, wręcz krystalicznie. Tak, to prawda. Czyli oprócz tego, że ma stałą temperaturę, to tutaj nawet okoliczni mieszkańcy chętnie przyjeżdżają. I pamiętam, kiedy pierwszy raz tutaj byłem, spotkałem pana, który przyjechał właśnie zaczerpnąć wody i wyjaśniał mi, że taki rosół na przykład, który będzie na tej wodzie gotował, jest w stanie nawet 2 tygodnie spokojnie, dobrze smakowo wytrzymać, więc naprawdę byłem pod dużym wrażeniem. Coś tam pokażesz jeszcze w okolicy. Tak, jasne. Mikołaj związany jest z Annopolem, więc opowiada Annie, idąc polem, o miejscu, gdzie rozpoczyna się jeden z najpiękniejszych fragmentów Doliny Wisły. To są okolice wioseczki Opoczka Mała. Zapamiętajcie nazwę, bo będzie istotna w odcinku. Muszę Wam powiedzieć, że tutejsze punkty widokowe są bardzo fajne. Co prawda, ze względu na specyfikę tego miejsca są dosyć mocno zarośnięte, więc nie wszędzie ten widok jest może taki idealny i spektakularny. Ale tam, gdzie dotrzemy na koniec, czyli do tego punktu na tak zwanej Kokoszce, to tam jest naprawdę najładniejszy taki widok na Małopolski, przełom Wisły i tam Was zabiorę, zaraz zobaczycie. Za tym zakrętem, po lewej stronie mamy też ujście Sanny, jest Zawichost. To miejscowość, w której też się znajduje przeprawa promowa i to w zasadzie można powiedzieć, że jest taki formalny początek małopolskiego przełomu Wisły. Te widoki, które były nam obce, choć wiele słyszeliśmy o nich dobrego, kochamy całym sercem. Tak jak kochamy całym sercem Doliny Rzeczne i bardzo chcieliśmy w tym odcinku umieścić dużo pięknych panoram, wręcz malarskich, czując się trochę spadkobiercami XIX-wiecznych pejzażystów, którzy ze sztalugami przychodzili na nadwiślańskie skarpy. Ten wapienny klif, niczym kredowy u Kaspara Friedricha.
choć czy tak całkiem wapienny? Co byś nam polecił, żeby zobaczyć między Annopolem a Kazimierzem Dolnym? Kazimierz Dolny jest bardzo popularny turystycznie, a bardzo blisko Kazimierza jest bardzo ciekawe miejsce. To jest rezerwat przyrody, nazywa się Skarpa Dobrska. Może nietypowa nazwa, ale to wynika z miejscowości Dobre, gdzie zaczyna się w ogóle cały ten szlak. Jakie są plusy mieszkania w takim niewielkim miasteczku? Ja miałem okazję tutaj mieszkać jeszcze 2 lata, kilka lat temu, tak, i już wtedy mi się bardzo tutaj podobało. No, myślę, że to są takie niby oczywiste różnice, typu brak korków, czyste powietrze. Ja naprawdę każdego dnia cieszę się z tego, że tutaj jestem. To jest też fajne miejsce wypadowe do tego, żeby pozwiedzać i trochę Lubelskiego i Świętokrzyskie, bo to jest w zasadzie granica tych 2 województw, więc każdemu polecam, kto zastanawia się nad... Kto ma taką możliwość, dokładnie. Ja bardzo jestem zadowolony z tej zmiany i każdego dnia staram się korzystać z niej maksymalnie, jak tylko się da. Dzień był długi i upalny. Dobijało do 36 stopni. Czy uda nam się złapać rekomendacje Mikołaja? Tego dowiecie się za chwilę, bo przed nami jeszcze przystanki. W Solcu, Piotrawinie i Łopocznie, gdzie Wisła podcięła brzeg tuż przy wiosce i tuż przy domu sołtysa i wyłączyła z użytku dawną drogę. Nazwa Łopoczno podobna jest do tego Opoczka, a wynika to z podłoża skalnego krzemionkowego wapiennego, idealnego do wykorzystywania w budownictwie, co też zauważycie, dzieje się tutaj często. Mijamy jeden z najmniej znanych parków krajobrazowych, w którym wzgórza zbudowane są właśnie z tej skały, a ona mocno mineralizuje glebę, więc sprzyja uprawie drzew owocowych czy winnic. To Wrzelowiecki Park Krajobrazowy. Wisła, jak widać, jest w tym miejscu już bardzo potężna i dumna. Nic właściwie nie może stać jej na przeszkodzie. Po drodze odwiedzamy Piotrawin z gotyckim kościołem w sąsiedztwie pałacu zwróconego w stronę rzeki. Niestety jeden i drugi budynek był tego dnia wyłączony, więc nie wykonaliśmy za wiele ujęć, by pomogły nam przedstawić legendę o świętym Stanisławie i wskrzeszeniu nieboszczyka Piotra z Janiszewa. A może to i dobrze w tym przypadku. Doczytacie, ocenicie sami. Mostem, którego budowy bardzo bali się okoliczni mieszkańcy, bo po każdej budowie mostu podobno wybuchała wojna, docieramy do Solca nad Wisłą. Chociaż jak widzicie na ujęciach z Bronka, wcale nie nad Wisłą. Ale do tego musicie się już przyzwyczaić. Szukając cienia w ten upalny dzień dotarliśmy do Solca nad Wisłą i idealnego miejsca, bo jakiś dom podcieniowy się znalazł. Nie byle jaki. Bardzo ważny dla tego miasta dzisiaj ośrodek kultury, wcześniej m.in. karczma i nawet bardzo zacieniony plac, ale nie jest to rynek, bo jak wiecie wszyscy, jak musi być rynek w Polsce raczej ogołocony z drzew. Ten akurat plac przylegający do rynku jest mocno zacieniający. Tam kiedyś znajdował się zamek będący jedną z pierwszych takich fortalicji na terenach polskich. Oczywiście został założony przez Kazimierza Wielkiego, tak jak i Solec wtedy uzyskał prawa miejskie na prawie magdeburskim, ale mocno rozbudował ten zamek Krzysztof Zbaraski i jest kompletną ruiną. Właściwie go nie widać, gdzieś tam jakieś kikuty wystają pomiędzy drzewami, co jest też symbolem historii całego Solca. Fascynującej i smutnej. Fascynującej dlatego, że miasto było niezwykle ważne. Uzyskało prawa do handlu z solą, jak sama nazwa wskazuje, ale też zbożem, gdyż tu znajdował się bardzo ważny brud na Wiśle. Więc jeśli te galary i barki z solą z Bochni, z Wieliczki płynęły, osiągnęły połowę swojej drogi, to miały szansę skrzyżować się ze szlakami wschód-zachód handlowymi. No i Solec tutaj dominował. Niestety Szwedzi wraz z wojskami Rakoczego w czasie potopu kompletnie zniszczyli miasto, ale tak dosłownie, że aż posypać solą, bo 98% miasta zostało w tym czasie zniszczone. Oto w pigułce jak wygląda podłoże. Nie jest to zbyt, że tak powiem, wygodne, mocno się kurzy. A tam co kto postawił? Wyobraźcie sobie. Koniec upalnego dnia. Skwar zelżał, ale tylko trochę. Wokół unosi się aromat dojrzałych zbóż. Grają tysiące pasikoników. Czerwienieją maliny. Środek lipca w polskim krajobrazie.
Przedzieramy się z miejscowości Podgórz na Skarpę Dobrską, by sprawdzić, czy faktycznie widoki z niej o tej porze są tak dobre. No cóż, zobaczcie sami. Stąd nie ma jakiegoś genialnego widoku na Wisłę samą, ale jest na krajobraz kulturowy, który widzicie za moimi plecami, teraz w przebitce. Bardzo duża ilość sadów, ale też uprawa chmielu, bo ten chmiel jak najbardziej jest dla Lubelszczyzny charakterystyczny. I troszkę niżej stąd rozpościera się właśnie rezerwat Skarpa Dobrska, rezerwat kserotermicznej roślinności i trochę geologicznej, albo nawet bardziej geologicznej i trochę kserotermicznej roślinności, bo ona tutaj rośnie wystawiona na słońce na nietypowej, rzadkiej jak na polski krajobraz skale. Bez wątpienia, mimo upału, może dzięki niemu był to genialny widokowo dzień. W Kazimierzu zamieszkujemy nieco na uboczu, 30 minut od rynku i dobrze, bardzo dobrze. Możemy dzięki temu zajrzeć do słynnego wąwozu Korzeniowy Dół bardzo wcześnie rano. Wygląda na to, że się nam dzisiaj poszczęściło, bo po pierwsze nie płacimy za wejście do wąwozu korzeniowego, który od pewnego czasu jest płatny. No fakt, że to jest 3 zł, ale jednak. A po drugie, zobaczcie, nie ma nikogo. Nie wiem, co się dzieje. Jesteśmy tu sami. To niezwykłe miejsce, bez turystów dzisiaj, ale za to z mnóstwem komarów. Jest takim jednym z emblematów Polski, dlatego że mamy różnego rodzaju krajobrazy na terenie naszego kraju. Każde z tych krajobrazów mają swoje gwiazdy, nie wiem, 3 korony w Pieninach, czy najniższy punkt Polski na Żuławach Wiślanych itd., a wąwóz Korzeniowy Dół jest symbolem krainy lessowych wąwozów. Czym ona jest? Kraina lessowych wąwozów, tak dla usystematyzowania, znajduje się w zachodniej części województwa lubelskiego. No i nazwa wzięła się stąd, że jest tu największe nagromadzenie w Europie lessowych wąwozów właśnie, wśród których najpopularniejszymi, najpiękniejszymi też jest na przykład Korzeniowy Dół, Norowy Dół czy Plebanka, ale jest tu ich naprawdę mnóstwo dookoła. No i one są największą atrakcją turystyczną tego miejsca, ale przecież nie tylko one, no bo przecież mamy tutaj słynny Kazimierz Dolny, mamy Nałęczów, mamy Puławy, mamy wiele tras pieszych, tras rowerowych, czy też możliwość skorzystania z kajaków. W 2019 roku Kraina Lessowych Wąwozów otrzymała tytuł Polskiej Marki Turystycznej. A do lessowych wąwozów warto udać się na pewno nie po deszczu, to znaczy w suchy dzień. A dlaczego tak? No to wyjaśni już Marcin. Czy jak mawiał kabaret Mumio, natura, natura, natura? Niekoniecznie. Natura, natura, człowiek. Najważniejsze jest, że są to wąwozy lessowe, czyli wydrążone w skale lessowej. Właśnie. Wbrew pozorom, może niektórzy na pierwszy rzut oka nie uwierzą w to, ale jest to skała. Zresztą każda gleba pochodzi od skały, tylko ta jest najbardziej taka pylasta, pochodzenia eolicznego, bardzo często na przedpolach lodowców. Les osiadał, był wywiewany, a potem człowiek dziękował, ponieważ są to bardzo żyzne ziemie, w związku z tym i okolice Sandomierza i właśnie Kazimierza, Nałęczowa są bardzo żyzne, bo mają dużo pokładów lessowych. Ale skoro taka pylasta skała się tutaj znajduje, to tak łatwo jak została naniesiona przez wiatr, tak łatwo może być rzeźbiona przez naturę i potem wchodzi drugi gracz, jest to woda. Woda wydrąża te wąwozy bardzo łatwo, bardzo szybko, co też jest uprzykrzeniem dla mieszkańców, którzy cały czas są zalewani tym lessem. Ale prawda jest taka, że człowiek temu pomógł, bo gdy zauważył, że pewne wąwozy są skrótami dla niego na pola, korzystał z nich w celach transportowych. I mamy takie słowo jak Hollweg z niemieckiego, mamy też parów. Tutaj na wąwozy mówi się głębocznica albo wąwolnica. To są właśnie wąwozy, które później człowiek dodatkowo pogłębił swoimi kołami, swoimi stopami, używając to właśnie jako traktów transportowych. Tak też było też i tu.
Tego dnia wędrowaliśmy też trochę po okolicy, na ile pozwolił zbliżający się z zachodu front. Ciężkie powietrze doskonale przewodziło zapachy zbóż, pól uginających się od wiśni, drzewek w sadach. Po Wiśle Lubelskie od wielu wieków, jak i teraz, to jeden ze spichlerzy Polski. A jak spichlerz, to Kazimierz Dolny. Cóż możemy Wam opowiedzieć o Kazimierzu? No na pewno to, że wymagałby on całego odcinka, który zresztą powstał kilka lat temu, jest na naszym kanale i kręcony był między innymi dokładnie stąd. Ale możemy Wam powiedzieć o nim to, że znalazł się w naszej książce, to na pewno, ale to nie tylko. Możemy Wam powiedzieć, że nazwa Kazimierz Dolny nie wzięła się od Kazimierza Wielkiego, być może dlatego, żeby zapomnieć o domniemanej kochance Kazimierza, która pochodziła właśnie stąd, miała na imię Estera, Esterka. Być może możemy Wam powiedzieć o tym, ale pewnie to wiecie, że wielkie bogactwo, sława tego miasta wzięła się z handlu rzecznego, handlu Wisłą. Stąd te liczne spichlerze, które powstawały właśnie wzdłuż Wisły. Dziś do tej pory możemy kilka takich niektórych pięknie odrestaurowanych spichlerzy zobaczyć. A trzecia rzecz to rzecz związana z Włochami, to znaczy naszym zdaniem i pewnie nie tylko naszym jest to jedno z najbardziej włoskich miast ze względu na te przepiękne, zdobione kamienice, fasady kamienic renesansowych. No ale sam Kazimierz chyba nie potrzebuje większej promocji i reklamy, ale okolice Kazimierza już być może tak. W Kazimierzu, który bardzo lubimy, zwłaszcza poza weekendami, po raz kolejny ujęło nas mocno to, że wzorem najlepszych krajobrazów kulturowych z Europy tutejsza architektura wciąż łączy drewno i lokalną skałę, opokę właśnie. Wniosków mamy oczywiście więcej, że naszym ulubionym zakątkiem jest wciąż ten przy kościele świętej Anny, innym odkrytym na nowo to kojący ciszą dziedziniec klasztoru franciszkańskiego, i że jednym z najpiękniejszych punktów widokowych w Polsce, zawierających w sobie zarówno przedniej urody miasteczko z rynkiem, jak i Wisłę w oddali, jest oczywiście Góra Trzech Krzyży. A tam daleko w tle jeszcze jedna miejscowość i jeszcze jeden zamek, który pojawi się w dalszej części odcinka. Słońce wróciło idealnie na wycieczkę do Puław. To rzut kamieniem stąd. Przy dobrych wiatrach głośne krzyki pawi z puławskiego pałacowego dziedzińca zapewne słychać w Kazimierzu. Z czego słyną Puławy? No z miejsca, w którym jesteśmy właśnie, czyli z założenia parkowo-pałacowego należącego do znanego rodu i ważnego rodu Czartoryskich. Jest to jeden z piękniejszych, ale także pokaźniejszych założeń tego typu, no bo też ród, rodzina była ważna. Pierwotnie miejsce to, czyli ten pałac, zlokalizowany był tuż nad Wisłą, na potężnej skarpie. Dzisiaj oczywiście skarpa została, natomiast Wisła jest zupełnie w innym miejscu, ale jest też pozostałość po niej w postaci starorzecza. Od chwili, gdy nieszczęśliwa ojczyzna moja rozszarpana została, zapragnęłam otoczyć się wszystkimi pamiątkami, które nieśmiertelność jej zapewnić mogą. Zbudowałam świątynię na skale z ciosowego kamienia, gdzie nagromadziłam wszystkie pamiątki po Polsce, jakie tylko znaleźć mogłam. Wspomina Izabela Czartoryska o znajdującej się za moimi plecami świątyni Sybilli, która wzorowana jest na świątyni Westy z Tivoli, w której zresztą też mieliśmy przyjemność być jakiś czas temu. I tutaj właśnie Izabela Czartoryska nagromadziła pamiątki po Polsce, o Polsce, tworząc tym samym w 1801 roku pierwsze polskie muzeum. No, a skądś dobrze znamy ten widok. Działalność Czartoryskich dla kultury i sztuki jest godna pochwały, co jak wiecie, z wielu naszych odcinków nie zawsze było pewną oczywistością w przypadku niektórych
rodów arystokratycznych. Czasami w literaturze czy w przewodnikach spotkacie się z określeniem, że Puławy to polskie Ateny. Geneza niekoniecznie jest architektoniczna, jest związana z historią Czartoryskich, rodu Czartoryskich. Chociaż Puławy jeszcze gdy Polska istniała, były takim uzupełniającym, alternatywnym ośrodkiem władzy dla Wilanowa. Ale gdy Polska przestała istnieć, gdy doszło do powstania kościuszkowskiego, które Czartoryscy wsparli, Rosjanie się zemścili, niszcząc ich siedzibę. Dopiero odbudowa w takim stylu, jaki widzimy dzisiaj, zaowocowała stworzeniem potężnego ośrodka kultury, edukacji, nauki, takiego utrzymania tego kaganka oświaty płynącego, związanego z polskością, z polską tożsamością, z polską kulturą i sztuką. I to się udało, aczkolwiek jednak mały element architektoniczny w parku związany z Atenami znajdziemy. Kluseczki janowieckie z buraczkami, które rekomendował Mikołaj tuż przy rynku, to nie główny powód, dla którego warto zajrzeć na drugi brzeg Wisły. Na chwilę zdradzamy dominujący prawy brzeg, ale pozostajemy w województwie lubelskim. Janowiec długo był w cieniu Kazimierza, mniejszy, położony ciut dalej od koryta Wisły i zachodzące słońce oblewające Kazimierz i jego okolice tu już chowało się wczesnym wieczorem w cieniu potężnego zamczyska na szczycie góry. Ale to właśnie ono i niesamowity, prowincjonalny, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, małomiasteczkowy klimat ujmuje gości i ujmuje nas. Za moimi plecami wejście do zamku, a koło niego największy fragment takiej elewacji z ciemno-białymi pasami. Z czym nam się to powinno kojarzyć? No dobrze, kojarzy się z północną połówką Włoch, zwłaszcza z architekturą włoską militarną, ale nie tylko militarną, bo jak oglądaliście nasze odcinki z Pizy, z Orvieto, ze Sieny, to przypomnijcie sobie, jak często elewacje, w tamtym przypadku boczne, u tamtejszych Duomo, również mają podobne ciemno-białe pasy. Zamek w Janowcu, rodu m.in. Firlejów, naszym zdaniem należy nie tylko do najpiękniejszych nad Wisłą, ale ogólnie do najpiękniejszych zamków z przepastnymi, dalekimi widokami na Dolinę Wisły. Oczywiście oprócz fragmentu gór. No cóż, poza górami, poza wyżynami, to chyba jeden z najbardziej spektakularnych widoków w Polsce z zamku. Tam mamy Dolinę Wisły, mamy Skarpę Dobrską, którą widzieliśmy. Tutaj jest gdzieś prom Janowiec-Kazimierz, a Kazimierz schował się tutaj akurat za murem. Na niektórych reminiscencje włoskie nie robią wrażenia. Muszą zostawić swoją pamiątkę. W państwie kościelnym kardynałowie chcieli imponować sobie nawzajem renesansowymi ogrodami. Odsyłamy do jednego z naszych odcinków. W Polsce po staremu wystarczyło rywalizować wielkością zamków. Ten był potężny i to nie bez przyczyny, bo miał on w zamierzeniu być nawet potężniejszy i bardziej spektakularny niż położony na drugim brzegu rzeki Wisły zamek, przypominam, królewski. Przypomnieć to można sobie idąc niedługim szlakiem wzdłuż Skarpy po jednej i pastwiskiem owiec po drugiej stronie na punkt widokowy przy Manesie. Stąd jeszcze raz zerkamy na Kazimierz Dolny, to ważne miejsce w naszej podróży i w tym odcinku. Spójrzcie, między tym punktem a Kazimierzem Dolnym, który tutaj widzicie, jest właściwie w linii prostej kilometr, w związku z czym można powiedzieć, że to jest taki najwęższy fragment małopolskiego przełomu Wisły i jeden z najbardziej spektakularnych. Tu na pewno warto przyjść na wschód słońca, które będzie się unosiło z nad Skarpy Dobrskiej, a tamże lub w Mięćmierzu na zachód. Niezwykle piękny dwór, przeniesiony z miejscowości Moniaki, pachnie drewnem i tym niesamowitym zapachem przeszłości, obok którego przechodzimy nieobojętnie i z szacunkiem. Na pewno wiecie, o jaki zapach nam chodzi. Zachęcamy do jego odwiedzin. W sąsiednim Spichlerzu dowiadujemy się nieco więcej o nadwiślańskim handlu czy dawnych wierzeniach nadwiślańskich wiosek. Temat rzeka. Dowiedzieliśmy się, że we dworku można nocować, są pokoje do wynajęcia na piętrze. Można też nocować w zamku, ale tylko w okresie letnim. Nie byłoby jednak pełni tego epizodu, gdybyśmy nie przepłynęli bodaj najsłynniejszym wiślańskim promem rzecznym. Tym, który z dawien dawna, jak i dziś, przeprawia pasażerów z Janowca w stronę Kazimierza
choć nie do samego Kazimierza. Na początku wydawało nam się, że nie popłyniemy, bo bilet dość drogi, 17 zł, a my mieliśmy tylko 10 w gotówce. Jednak mamy rok 2023, nawet wiślańskim promem można popłynąć płacąc kartą. Jakkolwiek to brzmi, przepłynęliśmy samochodem do Mięćmierza, gdzie nie uświadczycie asfaltu, a nawet weekendowych turystów. Na szczęście. To dawna flisacka i szkutnicza wieś, która zachowała swój urok, jakby zupełnie wyjęta poza czas i poza współczesność, przez co przyciąga ludzi wrażliwych i uważnych. Na południe od wsi, pod drewnianym wiatrakiem, znajduje się kolejny punkt widokowy z panoramą na Wisłę i Krowią Wyspę, jedną z największych tego typu w Europie. Akurat trwały sianokosy. Sianokosy na rzecznej wyspie na środku Wisły. Jak to brzmi? Drugim punktem widokowym Mięćmierza jest położony na północ od wioski, już bliżej Kazimierza Dolnego, w gorącym popołudniowym słońcu po obsypującej się białej opoce pośród ziół i grających pasikoników wspinamy się, by pożegnać się z Wami i z przełomem Wisły niedocenianym fragmentem naszego kraju. I to by było prawie wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Prawie, bo chcieliśmy Wam jeszcze pokazać ten punkt widokowy. Nazywa się Albrechtówka i wisi oczywiście na skarpie nad Wisłą i znajduje się w miejscowości Mięćmierz. Także Mięćmierz kończy ten, mamy nadzieję, najbardziej widokowy odcinek tej serii. Jeśli chodzi o punkty widokowe, wybierzcie sobie, który był Waszym ulubionym. W następnym kierujemy się jednak dalej wzdłuż Doliny Wisły, może niekoniecznie z tyloma punktami widokowymi, ale też będzie ciekawie odcinek mazowiecki. Zapraszamy. Cześć. To był trzeci odcinek 4. sezonu Polski na Przełaj. Przed nami jeszcze 2. Mazowiecki i pomorski. Zostańcie z nami po więcej zachwytów i wiślanych opowieści. Bo tam również sporo zaskoczeń i niespodzianek po drodze. Cześć. Wisła, sam widzisz, jest zarośnięta,